Mae gan wraig Hywel Jones Alzheimer's, ac mae Hywel wedi cael profiad uniongyrchol o ddelio gyda'r gwasanaethau gofal wrth iddyn nhw chwilio am gartre addas I Sian i'w wraig. Y sefyllfa personol I ydy fod fy wraig Sian yn dioddau o dimensia cynnar. Mae hwn yn bwnc anodd oherwydd mae'r haid gwahaniaethu rhwng y gwasanaethau arbennig da ni wedi dderbyn fel teulu a'r gwasanaethau ddylai fod ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r gwasanaeth cefnogol yn y cartre wedi gallu darparu trwy gyfrwng Gymraeg crossroads gan benna tan gafodd Sian ofal mwy hir dymor sef bore a ffnawn ond ddim yn gallu cael person Cymraeg trwy dydd bob dydd. Ac yn anffodus, o'n i'n teimlo fod cael rhyw fath o gysondeb yn y person yn dod I weld Sian yn bwysicach efallai na thorri y gofal Cymraeg a'i rannu o rhwng Cymraeg a Saesneg gwahanol bobl. Felly fi'r rhaid I ni benderfynu na, fe sticio ni hefo'r ofalreg yma oherwydd mae gen I berthynas na hefo Sian ac mae hi hefyd yn gwybod sy'n mae Sian yn meddwl ac yn gweithio be mae hi isio, er nad un Sian y Cymraeg. Yn aml, da ni bellach yn symud ymlaen i'r cam nesaf rwan I geisio chwilio am gartref gofal I Sian. Da chi wir wedi ceisio dod o hyd I gartref gofal? Mae'n broses erchyll. Sa mi'n rhestr canolog I gael? Dos na ddim un. Oni bai mod I yn gredu mor gry, falle byddwn ni'n iawn. A dwi'n gweld aml I deulu na, ia, ar bod y gofal na, dydy sefyllfa ddim yn iawn. Os dwi'n cofio un enghraifft bach, wedi gwneud bod Sian o'n I. Do you want a cup of tea, Mr. Beth Pynnag oedd e? Ac oedd I wraig o hefo fe. Be wedodd e nawr? Chi'n meddwl? Dylia hynna ddim digwydd.